olaf i gyd. Dowch, dowch, clap, clap mawr, clap yn yr awyr, clap ar y llawr. Dowch, dowch yn fawr a mân, clap i'r rhythm a chlap i'r gân. Dowch, dowch, clap, clap mawr, clap yn yr awyr, clap ar y llawr. Dowch, dowch yn fawr a mân, clap i'r rhythm a chlap i'r gân. Dowch, dowch, clap, clap mawr, clap yn yr awyr, clap ar y llawr. Dowch, dowch yn fawr a mân, clap i'r rhythm a chlap i'r gân. Dowch, dowch, clap, clap mawr, clap yn yr awyr, clap ar y llawr. Dowch, dowch yn fawr a mân, clap i'r rhythm a chlap i'r gân. Ydy pawb yma? Ydy pawb yma? Dwi ddim yn eich clywed chi. Ydy pawb yma? Dyna welliant! A pwy da chi? Dwi'n cofio rwan, nes i ordro milwyr newydd o gatalog Argos, a dyma chi di cyrraedd. Bleh! Os y fawr o siâp arnoch chi nag oes, ond peidiwch â phoeni, na i'ch treinio chi, yn enwedig y merched. A cofiwch ma'ch gwaith chi fydd gwarchod y castell, tra dw i yn bwyta a cysgu, a bwyta a cysgu. Dwi'n neud ddim byd ond bwyta a cysgu, a dwi byth yn gwneud drwg, na dwi ddim. A na i ddeutha chi pam. Mae gen i anghenfil mawr i wneud y drwg drostai, y blewyn hir. A mae o'n bwyta ngelynion i gyd, yn enwedig y bechgyn, gan mai fi ydy'r boss! Ie, bron i ni anghofio, mae gen i newyddion da heddiw 'ma. Oes rhywun yma wedi gweld y merch i Ceri? Ydach chi 'di gweld Ceri? Ceri! Oh, Ceri! Ceri! Ia, mam? Ceri, fy merch bach annwyl a del. Mae gen i newyddion da i ti heddiw 'ma. Mi ydw i, ysbaddoden, yn mynd i ganiatáu ti briodi. Priodi? Ie, priodi! O, diolch mam, o'n i'n mynd i gael... Ond! Y mae 'na ond. Mae 'na amodau. Amodau? Ie, amodau. I ddechrau, mae rhaid i ŵr Ceri, fy merch, fod yn ddewr ac yn gryf mewn brwydr. Yn ail, mae'n rhaid iddo fod yn ddeallus a gallu ateb cwestiynau ar, wel, popeth. Yn drydydd ac yn bedwerydd, mae rhaid iddo allu canu'n swynol a dawnsio'n ysgeifig. Ac yn olaf, ac yn bwysicaf, mae rhaid iddo ffeindio brenin i dorri'r blewyn hir, a mae rhaid iddo wneud hyn i gyd cyn i'r cloc daro deuddeg. Mam, sut allwch chi fod mor gas? O, Ceri bach, wel ymarfer digon wrth gwrs. Wel, chwerthwch newch chi, dwi newydd ddeud jôc! A, a, dwi ddim yn gas. Dwi yn gadael i ti Ceri briodi, beth mwy wyt ti eisiau? Mi wyddoch chi'n iawn! Beth wyddoch chi ddim, ydy fod gan Ceri gariad yn barod, a mi wn i yn iawn nad oes gan y llipryn yna ddim un siawns i gyflawni un o'r amodau! Da! O! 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 O, chi wedi dod i weld y panto, do? Do? Do fe? O! O, faint y gloch chi fi te, boys? O, amser, cych, amser cychwyn y panto! Wel, pam sa'ch chi wedi gweud? O'n i'n cysgu yr ysgriwel y wiwer yn fyna. O, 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 reit, uh, well ni ddechrau te. Arthur, Arthur, Arthur! O, Arhoswch chi fyna, fydda i nôl nawr, iawn? Arthur! Arthur! So fe ma! O! Dyw Arthur heb gyrraedd to. Iawn, iawn te, well i fi ddechrau. Um, be maen nhw'n weud ar ddechrau panto? Helo! O, helo! O, helo, sut chi? Helo, helo, helo! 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 Rhowch i mi C. A. B. U. O. D. A. G. A beth sydd â chi? Caba haga hawa hawa ha. O, bois, dwi wedi cael e'n wrong to. Ah, bedwyr ydw i. Bedwyr Davies o Allt y Blaca, Llanybydder, a wi, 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 wi yn y pantomime 'ma, chi'n gweld. Ond, o, mae problemau mowr 'da fi. Dim ffrindiau i gael 'da fi. Mae'n drist yn dyw e? Hei, wi'n gwybod! Na, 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 byddech chi ddim yn fodlon bod yn ffrindiau i fi, fyddech chi? Fyddech chi? Fyddech chi wir? O, iawn te. Wel, os ych chi a fi'n mynd i fod yn ffrindiau, wi'n mynd i ddweud rhywbeth wrthoch chi nawr, a dim ond chi a fi, a'n ddoi ffrind gorau yn y byd i gyd, a bois y band, yndyfe, sy'n gwybod hyn. Dwi, Bedwyr Davies, o Allt y Blaca, Llanybydder. O! Wi wedi cwmpo mewn cariad, do. O, bois, mae'n berth. O, a mae chusanau fel, fel, fel blas jam. O, ond chimod nawr te, gan bod ni'n ffrindiau, wel mae eisiau bobl, uh, bobl ddewr arna i, bobl fel y band sy'n ddeallus ac yn feddylgar, a bobl sy'n union fel fi, o fan dim byd o gwbl yn nhw. Da! Bang, weles di hwnna? o, o chimod mae da fi un problem bach arall. O, mae da fi arferiad drwg, a bob tro wi'n neud hyn, mae mam yn gweiddi nes bod y cyfan yn tasgu. Wi'n hwpo nwylo'n y mhocedi fel na. Be ydych chi'n weiddi? Fe pocedi, pocedi chi'n weiddi? Ie? Yeah? Hei, na syniad. Dych chi'n gweiddi pocedi, pocedi bob tro wi'n neud na. Dyn ni'n mynd neud e wedyn, byddwn ni? Hei, gawn ni, gawn ni dro te. Chi'n barod? Ah, na chi, o'ch chi'n dysgwyl hwnna, cofiwch. Reit, wi'n mynd i wylo am Arthur a gawn un tro bach arall, iawn? Arthur! Arthur! Ti'n dweud unwaith, dyw e ddim ma. Wel, gweitho fe siapo i te. Bedwyr! Ist! Bedwyr! Os rhywun yn gweiddi arna i lawr fyna, Bedwyr, beth ti'n neud? O, o, chimod, o, mae da chi lais yn union fel Ceri nghariad i. Bedwyr, fi, Ceri sy 'ma. O, mwm, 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 mwm. Bedwyr! O, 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 Ceri voice, o, o. Ie, Ceri. Bedwyr. O, ie, Ceri fy nghariad. Mwm, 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 mwm. Mae gen i newyddion i ti. O, gwd, fi licio newyddion, a fi licio pobl y cwm. Bedwyr, gwranda, mae'n bwysig. Ie. Mae mam... O! Ech, y fi. Chi di gweld i mam i? O! Be chi'n meddwl o'i na fenyw? O, mae dy wyneb fel, fel camel yn sugno bisgyd. Bedwyr! Ie, Ceri. Mae hi di deud bod fi'n cael priodi. Wel, na beth yw hen dystyn o fenyw. Beth? Priodi, Bedwyr! Beth? Ti a fi'n priodi? Ie! Ti a fi'n priodi? Fi a ti'n priodi, hi a fi'n priodi. Priodi ni'n cael. Wel, wel, na fe ti. Mae'n ddrwg iawn dy fi, ond uh, dim panto i gael. Bois, diolch yn fawr i chi, pob lwc yn y dyfodol. Pawb nôl i'r ysgol, ar eich tad, na chi, gewch chi fynd, gewch chi fynd nôl ysgol nawr, bois. Besties yn gadael nawr. Na, na, paid poeni, gai wared nhw. Ar eich tad! O, weden i fod hi'n grac, bois. Ai nôl lan? Ie? Yeah? Na, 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 wi'n mynd i eistedd lawr fan hyn da chi. Bedwyr! O, a reit te. O! Ie, Ceri fy nghariad neu... O! Fy ngwraig! Na beth byddi di? Fy ngwraig, o, fi'n lico hwnna. Mrs Bedwyr. Bedwyr? O, ie, Mrs Bedwyr. Mae 'na un broblem fach. Problem fach? Beth yw honno te? Mae 'na amodau. O, os oes, fi'n gwybod. Capel neu eglwys, a wedyn... Na, Rwyf yn addo bod yn ŵr cariad lawr. Na, Nid yr amodau na, Bedwyr. Ond amodau fy mam, ysbrydoden. Beth yw'r amo, amo... Amode? Amode rheini te? Gwranda'n astud. O iawn, dda i nôl nawr. Lle ti'n mynd? Wel, i chwilio am y boi astud ma wrth gwrs. Arthur! Falle bod chi'n meddwl bod o'n dwp, ond mae'n annwyl iawn i mi. Doedd gen i ddim syniad wrth syrthio mewn cariad ar bachgen hudolus a phob. Byddai nghalon yn curo wrth feddwl amdano a'i wasgu ond dyn yn fy nghof. Ond rhaid yw ei nabod, nid pawb sydd yn gwybod am galon rhamantus y tân. Direidus yw ei natur, a bywyd sy'n antur, a dim dim a'i goch yn y banc. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, rwyt ti'n annwyl iawn i mi. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, mae fy nghalon yn driw i ti. Ond mam sydd yn dwrdio am mod i di mopio am fachgen mor wamal a hwn. Ond beth gen i golli yn cael fy niddori, does neb ond fy medwyr mi wn. Diwrnod sy'n dyfod pryd cawn ni gyfarfod law yn llaw wrth ochr y tân. Mae nghalon yn crynu wrth feddwl am hynny, daw'r breuddwyd yn wir yn y man. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, rwyt ti'n annwyl iawn i mi. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, mae fy nghalon yn driw i ti. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, rwyt ti'n annwyl iawn i mi. Bedwyr o bedwyr o bedwyr, mae fy nghalon yn driw i ti. Cyfarchion! Wel, rwy'n falch gweld bod chi wedi cyrraedd yn saff. Myrddin dwi, y Myrddin. Y Myrddin sy'n gallu gwneud popeth drwy nerth hud. Sneb yn gallu gwneud y pethau dwi'n gallu wneud, a hynny drwy ddefnyddio hud. Odych chi wedi gweld Arthur yn rhywle? Na, allai ddim o'ch clywed chi. Odych chi wedi gweld Arthur yn rhywle? Naddo. Wel, na beth od, wedodd e bydde fe ma erbyn hyn hefyd. O, dwi'n gwybod. Beth am i ni roi surprise bach neis iddo fe pan ddaw e mewn? Na i chwythu'r golem allan, ac yna, pan fydd Arthur dod i mewn, bydd e ffili gweld chi mas fyna lan llofft. Yna fe godai'r gole, a fe gewch chi weiddi a sgrechen hwre faint o fynnoch chi. Ond cofiwch, yn y tywyllwch, mae rhaid i chi gyd fod yn dawel. Iawn, driwn ni gael gweld. Barod! Na, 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 na. Mae gormod o sŵn ma. Mae rhaid chi fod yn dawel. Driwn unwaith eto. Dawel y tywyllwch. Ac yna pan fydd y golau dod o ymlaen, fe gewch chi guro dwylo a, a gweiddi a sgrechen. Driwn ni fe unwaith eto. Chi 'di cyfarfod â Y Myrddin, do? Wel, dyw Paul Daniels ddim patch ar Y Myrddin. Be ydych chi'n neud 'ma? O, granda, wedi dod i weld y pantomaim ma nhw. O, pantomaim, dwi'n licio pantomaim, pryd mae'n dechrau? Mae e wedi dechrau'n barod, ac yn ni'n disgwyl bedwyr. O, cofe ar y gair. Helo? Helo? O, chi dal ma, te? Helo? O, o, helo. A lle wyt ti 'di bod? Wi, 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 wi 'di bod yn dod. Bois, mae problemau 'da fi, problemau mowr. Wel, ti'n dod i'r man iawn. Sim fath beth â phroblemau i'r Myrddin. O, nagos e? Nagos, edrych di ar hyn. Ychydig bach o hud. O. Glas, coch, coch, glas. I gau fe, dweud y gair hud, strim, stram. Stresa. Ac allan ohono. O! O! Bedwyr, mae 'da ti broblem. Shwt mae fe'n gwybod 'na? Ti wedodd wrtha i. O, ie, ie, wrth gwrs, fel 'na fe te, fi'n falch bod ti'n gwybod. Ond so ti 'di gweud beth yw'r broblem 'to? O, naddo fe? Naddo. O, wel, wel chi'ch dau'n gwybod gymaint fi dros 'y mhen a'n siorts am Wellingtons mewn cariad a Ceri, yndych chi? O, Odyn, odyn. O, a chi'n gwybod mw, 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 gymaint fi eisiau, o, eisiau phriodi hi. Odyn, odyn. Wel, 'na fe te. Na fe te beth? O, ie, wrth gwrs, 'dych chi'm yn gwybod, ydych chi? O, mae mam Ceri ysbaddodyn. Mae 'di gosod rhyw amo, amo... Amo de. Amo de, ie, rheini. A, a wi'n goffod danso 'da rhywun a neud rhywbeth 'da rhyw frenin a rhywbeth i ryw flewyn a, a pethau fel 'a fi'n meddwl. Ti'n siŵr? Odw. Ti'n siŵr? Nadw. O, bois, fi 'di cael e'n wrong, 'to. O, ond fi'n gwybod bod pump o'r amodau 'ma. Bedwyr, shwt i ni fod yn helpu di amser so ti'n gwybod beth yw'r broblem? Ie, ti eisiau priodi, yn dwyt ti? O, ydw, plîs, Myrddin. Beth yw'r broblem? Ie, beth yw'r broblem? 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 Ie, beth yw'r broblem? Pa amodau sy wedi gosod i ti? O, rheini, wel, pam ydych chi'n gweud, bois bach? Beth yw'r un cynta? O, mae rhaid i fi fod yn, uh, yn ddewr mewn brwydr. O, ie, wel, yr ail amod. Wi'n gwybod ateb cwestiynau ar bob mathau o wahanol bethau. O. A'r trydydd, y trydydd yw bod fi'n gofod canu'n swynol. Canu'n swynol! A beth yw'r pedwerydd, bedwyr? Dawnsio yn osgeiddig. O, a'r bumed? Wi'n gorfod torri rhyw flewyn hir i ryw flewyn hir. Y blewyn hir? Ie, a wi'n gorfod wneud hyn i gyd cyn deuddeg o'r gloch y nos, neu wi'm yn cael priodi Ceri. O, mae 'da ni broblemau. Dwi'n gwybod, Arthur, fewn ni'n dau i weld Ioio a Cwcan ym Mhalas Ysbaddoden. Syniad da. Swn i'n lico se rhein ddim yn neud yr holl sŵn 'na bob tro ma' rhywun yn gweud ysbaddodyn. Ti ceffyl mawr yn cario ni'n tri... O, na, na, na. Ti ceffyl bach yn cario ni'n dau dros y mynydd i hel y, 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 y motorbikes. Na, na. Dros y mynydd i hel y coconut. Dros y mynydd i hel y... O, ni ddim wedi gweld chi. Pnawn da! O, prynhawn da! Prynhawn da! Ann ydw i. Mm. A fi ydy'r cook yn y palas. A fi sy'n neud bwyd i'r frenhines Aspi, Aspo. O, dwi ddim yn un dda iawn am gofio. O, ie. A os bydda i'n anghofio, newch chi helpu fi, newch chi? Newch chi? Newch chi? O, dych chi'n blant da? O, da iawn. O, mae bron yn amser i fi fynd i wneud bwyd i'r frenhines Aspi. Aspo. O, i y frenhines gas. Di wneud dim byd ond bwyta a cysgu. Ar hyd y dydd. Na, na, na. Reit. Ffwdli, Carabango a Pwdli Pol. Ach, fi! O, yo, yo, bachgen. Hei, mami bach. Ie? Mae'n ddrwg da fi'n pw-pwyo dŵr yn eich gwyneb chi fel na. Ond peidiwch â poeni, mami, alla i sychu, edrychwch. O! O! Yo, yo! Ie, mami? Mae'n amser i mi fynd i... O, neud trefniadau i mynd ar ein gwyliau ni. Na, na, Ah, na, na, nage. na, na. Mae'n amser i mi fynd i... O, o, roi galwad ffôn i slot 23. Na, na, Nage. Mae'n amser i mi... Be? Cwcan, ie. O, ie. Y coginio. Ie. Y reit, yo, yo, y bwrdd. Reit. Yna... O, Ble ni'n mynd e, mam? Yo, yo! Be? Ah, O! Na, na, yn fan hyn. O, iawn. Rwan ta, rydan ni'n mynd i goginio Cyw iâr. Cyw iâr. Er mwyn coginio cyw iâr, Ie. mae'n rhaid i ni gael pethau arbennig iawn, iawn. O, arbennig iawn, iawn. Pencils. O, pensiliau. Y ruler. O, pren mesur. Y rubber. Chwalwr. O, yo, yo, lle ti'n meddwl ti'n dwad? Pen y bont? O. Y papur. O, papur, mami, ie. O. O, a pupur a halen. O, fi'n dwlu ar pupur a halen. Mark one of the finest weeks of Bill Clinton's presidency. O, a vinegar. O, fi'n dwlu ar vinegar hefyd. Mewn a fi, A rwan mami. ta mae'n amser i ni... Bango! Yo, yo! Ie. Yn lle mae'r cyw iâr? O, O! O! Dyna bachgen da di, yo, yo. O, mami. Yo, yo! Ie. Mae'r cyw iâr na'n edrych yn sâl iawn. Odi, ag yn ddi-fywyd, mami. Yn ddi-fywyd dros ben. Odi. Dwi'n meddwl bysa well i ni gael operation iddo fo. O, ie. Allwn ni roi cusan bywyd iddo fe, ie? Cusan bywyd, Dalwch chi ie. reina nawr. Chi barod, mami? Ydw. O, o, mae'n edrych yn well. O, na di. O. Yo, yo. Ie. Iâr yn ty ceiliog ydi o. Ceiliog. O. O, mae'n dweud rhywbeth. Yn dweud rhywbeth, be mae'n dweud? O, mae'n dweud bod e mae'n clywed ni'n canu. Ni'n canu? Ie. Wel, fe nawn ni ganu, os wneith y plant glapio i ni. O, iawn, A be ie. mae eisiau ni ganu? O, mae moyn ni canu Rock, rock, roll! Os ti'n teimlo'n isel, os ti'n teimlo'n wael, os ti eisiau bywyd, sgen i beth i gael, roli, roli, rock and roll. Rocky, rocky, roll, yo. Roli, roli, rock and roll. Rocky, rocky, roll, yo. Pawb nawn ni rocio. Pawb i gyd ar dwylo, roli, roli, rock and roll. Rocky, rocky, roll, yo. Pawb sydd yma heno i sgrechian dros y lle, neb i fod yn llonydd, yr hogyn fwya ne. Chi sydd yn y panto, yn fod yn gwylio'r cloc, di hun o car y trwngos, gymryn o ben y roc. Mae pobl ar y strydoedd yn poeni am y pres, ond ma' 'na ateb iddynt, dewch ato ni yn nes. A dwedwch wrth eich gilydd, fe gwellir pethau doc, ond tra da ni yn disgwyl, fe ddaw sy'n byd o roc, roli, roli, roc, roll. A rocky, rocky, roll, yo. Roli, roli, rock and roll. A rocky, rocky, roll, yo. gos, gymunwch yn y roc, roli, roli, roc, roll. Rocky, rocky, roll, yo. Roly, roly, rock, roll. Rocky, rocky, roll, yo. Pawb mewn i rocio. Pawb i gyd â dwylo, roli, roli, roc, roll. Rocky, rocky, roll, yo. Roly, roly, rock, roll. Rocky, rocky, roll, yo. Roly, roly, rock, roll. Rocky, rocky, roll, yo. It's one small step for man, one giant leap for mankind. I would have stayed there, you know. But there was just no atmosphere. Wow! If it's Scotch, it's guaranteed for life. Hey, Santa, have you heard about Lunn Poly's January sale? There's up to £150 off per person. £150 each? Get away. Mrs. Moore. Oh, don't you pay any more, Mrs. Moore. Mrs. Moore, please don't pay any more. Oh, what's your dryer to a stereo? The item you want could be a drum below. The price makes a lot of jumps pound. So don't keep going all around town. Wipe me through the nose, just go straight to Rumbelows. Don't pay any more, Mrs. Moore. It's a dog's life without good life. The first time I saw her, it was just amazing. You can see a little heartbeat there. And legs and arms. Right there and then, though, I promised I'd take care of her. I said to myself, I'll make sure you're all right. I'll look after you. And suddenly you're aware of the responsibility of it all. And you realise how important it is to get the right help, the right advice. Helping you secure your family's future. N&P. No one's busier on your behalf. Just look what's down at Do It All now. Black & Decker paint stripper down £2, Dulux gloss down £1.50, Dulux undercoat down £1.50, 3-brush set down £1, basin taps down 3, pine doors down 10, bathroom cabinet down 10, loft ladder down 10, Victoria bathroom suite down £100, plus a free £5 gift voucher for every £25 you spend. It's down at Do It All. Why aren't you? What news of the sales? Never mind the sales. Everything's reduced at B&Q. It's like they're paying your VAT. B&Q. With everything reduced, you just have to tell somebody. Any danger of dinner before the movie, Mum? It won't be long. Come on, Mum, it's starting. Well, all I can say is thank goodness for commercials. Odych chi wedi gweld Ioio a Cwcan yn rhywle? Chi? Do! Pa ffordd aethon nhw? Ffordd hyn? Draw fan hyn, ie? Na! Ffordd hyn! Lawr fan hyn, O, ffordd hyn! Diolch! O, a lle wyt ti wedi bod? Yn y palas. Ti wedi gweld Cwcan a Ioio? Do, maen nhw newydd fynd i wneud bwyd i ysbyddoden. wyt ti 'di bod? Wi, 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 wi 'di bod yn dod 'to. Hei, beth oedd y sŵn 'na? Mae'n swnio fel bod y plant 'ma 'di cael gormod i gino. Fe'n wir! Fe'n wir! Ww! Os yna neb o gwmpas y pentre yma heddiw, y, yn fanna mae'r llipryn tenau di-dalen Bedwyr Davies yn byw. Blech! Drychwch ar y cloc. Dyna cwbl ydy. Dwi'n siŵr bod hi'n hwyrach na hynny. Mae'r cloc 'ma bownd o fod yn ara deg. O! Dyna ni. Dim llawer o amser i fynd rŵan, nag oes? Na. A cofiwch chi, os na fydd y llipryn Bedwyr Davies 'na wedi cyflawni'r amodau i gyd cyn i'r cloc daro deuddeg, mi gaiff o fod yn swper i'r blewyn hir. A cofiwch chi, bob un ohonoch chi, mae'r blewyn hir yn dal i fod o gwmpas! Fi o fi yw ysbaddoden, fi yw'r gataf yn y byd. Fi o fi yw ysbaddoden, pawb o'm cwmpas aeth yn fud. Nid oes neb, nac oes neb, nid oes neb, nac oes neb. Fi 'di ysbaddoden, y gataf yn y byd. Does dim sŵn a does dim smicen pan fydda i ysbaddoden yn rhoi darlith ar ddrygioni, ond mae'n rhywbeth i'w fwynhau. Ac os gwela i fod rhywun ddim yn gwrando ac yn dilyn, fe ddof atoch yna wedyn, fydd dim siawns yn fy erbyn i. Mi wna i grwydro am rai dyddiau yn ddistaw bach, yn rhoi sanau a chwilio y tywellwch am sgram fydd wrth fy modd. Mi fwyta i blant gwallt melyn ac unrhyw fath o liw i pwdin, a rhedeg wnaf wedyn i ddal y rhai a ffwrdd. Fi o fi yw ysbaddoden, fi yw'r gataf yn y byd. Fi o fi yw ysbaddoden, pawb o'm gwmpas aeth yn fud. Nid oes neb, nac oes neb, nid oes neb, nac oes neb. Fi 'di ysbaddoden, y gataf yn y byd. Mi wn nad oes neb yn licio, ond dwi'n hoff iawn o frolio am bethau drwg o anghynnes sy'n rhoi boddhad i mi. Mae pawb yn neis yn iwsans yn siarad lot o nonsens. Mae'n well bod yn ddrygionus yr un fath â fi. Fi a fi yw ysbaddoden, fi yw'r gataf yn y byd. Fi o fi yw ysbaddoden, pawb o'm cwmpas aeth yn fud. mwyaf yn y byd. Nid oes neb yn y byd. Bedwyr! Arthur! Ceri! O, lle mae'r tri na dwedwch? Bydd rhaid i fi ddefnyddio hud er mwyn i gweld nhw yn llygad y meddwl. Na, dyw e ddim yn gweithio. Odych chi fodlon helpu Myrddin? Ydych chi? Bydd rhaid i chi weiddi'r gair hud, strym, stram, strellach. Triwch a gael gweld. Strym, stram, stre... Da iawn. Ar ôl tri, chi'n barod? Un, dau, tri! Na, tym bach yn uwch os allwch chi. Gweithwch nes bod y to ma'n codi. Chi'n barod tro hyn? Pawb yn barod? Un, dau, tri! Ydw, dwi'n gallu gweld nhw. Yn rhedeg o gyfeiriad y palas. Yn rhedeg ar hyd y llwybr. Ie, yeah, yn rhedeg ar hyd y llwybr. Maen nhw'n nes, yn nes. Oh, oh. Arthur oedd e. Na ddigon. O. Mae rhaid i Bedwyr gael yn help ni briodi Ceri. O, oh, please, fi bwyty drysu eisiau dy briodi di. Felly bydd yn rhaid i ti Myrddin. I ti Myrddin, ie, na fe. Gwneud siŵr bod ti ddigon... Gwna'n siŵr fod digon o rhywbeth. Ish Bedwyr! Ish Bedwyr! Ish Bedwyr! Ish Bedwyr! O, fi yw Bedwyr. Sorry, boys, cariwch chi mlaen. Fe fydd rhaid i ti Myrddin yn helpu ni drwy ddefnyddio hud. O, dim problem o gwbl. Fe ddangosai hud i chi nawr. O. Ceri, Ie. hances os gweli'n dda. O, hances. Diolch yn fawr. Roi'r hances yma mewn yn y llaw a mi fydd e'n diflannu. Mae dal na, boys. Dim hud! Dim hud! Dim hud! Na! Bedwyr! Dim hud! Dim hud! Hei, wo, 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 wi'n gwybod, wi'n gwybod. Beth os wneith yn ffrindiau mas fyna weiddi rhyw, wi'n gwybod, rhyw air hud neu rhywbeth. O, Dyna, Bedwyr, maen nhw'n dysgu gair hud yn barod yn do fe? Do fe? Dwedwch, dwedwch wrth Bedwyr beth yw'r gair? Strim stressa! Strim sam beth? Stressa! O, iawn. Dwi gael gweld, unwaith eto, roi'r hances i mewn, ac ar ôl tri y gair hud, un, dau, tri! Hei, wo, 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 wi'n gwybod, fi wedi bod mewn pantomime o'r blaen. Mwy o sŵn ti eisiau. Pawb i weiddi nerth eich pennau iawn, a wedyn weithith efo lle. Twyn de, chi'n barod, mewn ag e. Un, dau, tri! Mae di gweithio, ti'n gweld yr hances? Na, mae wedi diflannu. Na, mae'r hances, mae naw o hyd, mae o flaen eich llyged chi. Teimla'r hances, Bedwyr. O, oeddi e'n cnoi? Ond yw e... Nag yw yn O, cnoi. iawn te. Echa fi! O, Bedwyr! Chi'n gweld dyna'r hud? Mae'r hances fan hyn, ond sneb yn gallu gweld yr hances. Ie, ond siwt mae hances anweledig yn mynd i helpu Bedwyr? Wi'n gwybod, wi'n gwybod, wi'n gwybod. Wi'n mynd i briodi hances, boys. Bedwyr? Nage, nage. Yn yr union run ffordd nes i'r hances yma'n anweledig, fe alla i, y Myrddin, wneud unrhyw beth yn anweledig. Hei, wo, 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 Myrddin, nawr gwranda ma, siarad â ni'n tri wyt ti cofio, beth yw anweledig? Wel, anweledig, rhywbeth sydd yno, ond Ie. ti ddim yn gallu gweld e. O! Ac fe alla i dy wneud di Arthur yn anweledig. Ond Be di'r pwynt gwneud Arthur yn anweledig? Wel, pan fydd Bedwyr yn mynd at y frenhines... Ie. Bydd Arthur yn mynd gydag e. Ond bydd y frenhines yn methu a'i weld e. Dim ond ei ffrindiau. Ond siwr gweld. Dwi'n mynd i daflu llwch i i'ch llyged. Ei, wo, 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 beth am ffrindiau mas fyna, lan fyna? Chi di helpu hefyd yn do? Do, maen nhw wedi helpu Myrddin. Iawn, fe dafla i llwch i dros mawb sydd yma. Iawn te, iawn. Arthur, i fan hyn. Chi'ch dau'n barod? A chithe, pawb yn dawel, neb i wneud sŵn. Odi e'n boenus? Na di, tra bod chi'n llonydd ac yn dawel. Ac yn awr, Arthur, diflanna! Wi'n gallu weld e. Wrth gwrs bod ti'n gallu gweld e. A ma'n ffrindiau ni mas fyna'n gallu gweld e. Odi chi? Dych chi'n gallu gweld Arthur? Ie, ond neb arall, cofiwch. Hei, wi newydd feddwl, dyna'n cyfrinach ni de. Dim ond chi a ni a bois y band fan hyn sy'n gwybod, iawn? Pawb yn dawel, pawb yn dawel, mae rhywun yn dod. Cwcan, chi ddim wedi digwydd gweld Arthur o gwmpas i chi? A fi wedi gweld Arthur. Ie. Naddo. Yo, yo. Ie, mami. Tybed pam dwi'n galw ti'n yo-yo? Achos fi'n neud hwn trwy'r amser. Yo, yo. Ie. Wyt ti wedi gweld Arthur? Be, Arthur dy ffrind di? Ie, Arthur. Nagw. O! Yo, yo. Ie. O, wyt ti fan co? O! A chi ydi y... Myrddin? Na, na, Ann ydw i. Cwcan, pwy ydych chi? Myrddin. O, mae yna ddau ohonoch chi. Nagos, dim ond un. Un beth? Myrddin. O, un arall eto. Na, na, Myrddin ydw i. O, mae yna lond y lle o Fyrddin. O. O, yo, yo. O. O, yo, yo. Be, mami, fi'n gwybod beth sy'n... Dudley Carabango! Y gath ar dy ben, neu di? Cwcan! Yo, yo. O'r hwn yn dy boced. O, o, o. Dwi'n hoffi'ch rigawd chi. Very nice indeed. Pwy dych chi felly? Myrddin! O, mae yna fyrdd o fyrddins yma. Yo, yo, tyrd. Wel, pwy sy'n meddwl weithio fe? O, cofiwch chi nawr, dim ond chi a ni a bois y band sy'n gwybod am y gyfrinach ma, iawn? Ie, ond mae yna un broblem bach. O, sef beth yw honno, te? Os wnei di Bedwyr rhoi dy ddwylo yn dy bocedi, fe fydd y frenhines yn gallu gweld Arthur. O, Beth yw'r pwynt? Wow, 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 wow. Beth ych chi'n ffrindiau mas fyna'n gweiddi bob tro wi'n mynd i wneud hyn? Da iawn. Wel, cofiwch bod chi'n gweiddi nerth o'ch pennau i helpu Ie. Bedwyr, iawn? Felly, Myrddin, pan fydd Bedwyr yn mynd at y frenhines, Arthur fydd yn ateb cwestiynau. Ie. Ie, ac Arthur fydd yn canu. Alla i ymladd dros y ti? Alla i, alla i, beth alla i wneud? Beth alla i wneud? Dim byd! Pwy wedodd ddim byd? Dwylo i fyny, dim ti wedodd dim byd, ife? O, pwy wedodd dim byd te? Dwylo i fyny pawb sy'n meddwl bod i'n methu wneud dim byd. Ah! O. Ah! Ah! O'n i'n meddwl bod chi a fi'n ffrindiau. O, dych chi yn ffrindiau Bedwyr, dydych? Na fo, ti'n O, gweld, maen iawn nhw'n te, ffrindiau a ti. chi'n ffrindiau, dim ots. Wi'n gwybod, allai ganu can, allai ganu can yn gyda i, o, wi'n dda am ganu, ch'mod. Ie, nawr te pa... Hei, le ti'n mynd, Ceri? Bai ti'n mynd? Dim ots, gana i gan, ta beth, iawn? Pa gan allai ganu? Wi'n gwybod, pori mae'r asyn, wi'n licio honno. Cyflwyniad, please, Pete. Boneddigion a boneddigesedd o croeso mawr i Bedwyr Davies o Alltyblaca yn canu ddehongliad arbennig o Pori Mae'r Asyn. O... Well i fi gael microphone, please, Pete. O, diolch ti, Pete. Iawn te, chi'n barod? Can i Gymru, 1991, Bedwyr Davies, Pori Mair Asyn, ar ôl 3, Pete. 1, 2, 3. Mae rhywbeth yn bod ar y microffon ma, Pete, chwarae fe to. O, chi'n rhy garedig. O, dwi'n caru chi hefyd. O, iawn, chwarae fe to, Pete. Ceri a fi'n mynd i ganu deuawd, bois. O, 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 pam dych chi'n gweld? O, na fe te, Beti fach, diolch i chi am ffono unwaith eto. Nawr, mae yna gais wedi dod i law i atgoffa pawb ym mhantomaim y Brenin Arthur a'r Blewyn Hir. Dyn nhw ddim eto wedi dod o hyd i frenin. Nawr, mae hwnna'n dipyn o argyfwng yn fyna wedyn ni. Felly, os ydych chi yn y cyffiniau, galwch draw. Ac enw'r gân nesa 'ma nawr yw Pwy Fydd y Brenin? Tybed pwy, sgwn i pwy, pwy fydd yr un i roi'r byd yn ei le? Pwy, pryd a pham, beth sydd a beth, pwy fydd y brenin, wel dyna'r peth. Tybed pwy, sgwn i pwy, pwy fydd yr un i roi'r byd yn ei le? Pwy, pryd a pham, beth sydd a beth, pwy fydd y brenin, wel dyna'r peth. Mae pedair yn oddi drifon wedi mynd i'w cwn ar peth. Tybed pwy, sgwn i pwy, pwy fydd yr un o'r byd yn ei le? Pwy fydd y barn, beth sydd y beth, pwy fydd y brenin mor gyntaf peth? Tybed pwy, sgwn i pwy, pwy fydd yr un o'r byd yn ei le? Pwy fydd y barn, beth sydd y beth, pwy fydd y brenin mor gyntaf peth? A, gobeithio bod chi gyd yn mwynhau mas fyna. Dwi newydd gael adroddiad fod yr anghenfil blewyn hir yn rhydd. Felly peidwch da chi am mynd yn agos ato fe, mae fe'n beryglus iawn. Ac os gwelwch chi fe, ffonwch Abertawe 22 33 44. Wel, na un peth da. Fi ddim rhaid i fi ofni'r blewyn hir. Dwi'n anweledig. Mae Ioio ar ei ffordd. Gai tymed bach o hwyl nawr. O, mae'r blewyn hir yn dod! Mae'r blewyn hir yn dod! O, o! Aw! O, mae'r blewyn hir yn dod! O! Reit! Arthur, beth ti'n neud? Be, ti'n ti'n gweld i? Wel, wrth gwrs bod fi'n gallu gweld ti, a mae'r blewyn hir yn dod! O! Pawb ti'n weld i nawr? O, sori, Arthur, wi wedi neud e to, yndo. A mae'r blewyn hir yn dod. O, odi, wi heb weld hwnnw ers yr act. O, o, o. Gwrandewch bawb, dim rhaid i ni fod i ofne. Beth yw anghenfil a ffrindiau? Aethon nhw y ffordd yna. I'r pant y rhed y dŵr. Dyna digon. Sim amser dyn ni'w golli. O, dyn nhw'n wedi colli eto. Dwi'n deud a deud, yn y sgrym ar drafferth Arthur. Wedodd cwcan. O, bedwyr, nes ti ddim. Nes i ddim beth? Pocedi, pocedi. O, do, siŵr o fod, sori. Bydd rhaid i fi wneud Arthur yn anweledig eto nawr. Am pwy? Cwcan ydw i. Na, ti anweledig! Er mwyn i ti bedwyr gael priodi. Er mwyn i fi gael priodi. Er mwyn i ni gael priodi. O. Ych a fi! Mae rhaid i Bedwyr ateb amodau'r frenhines. A mae'r ddau amod ola, wel, maen nhw'n anodd iawn. Pwy? Anodd! O, sy'n licio se'r fenyw dwp na'n gwrando yn uwch. Chi'ch tri, chi'ch tri, dwi eisiau chi fynd i chwilio am frenin, iawn? Ie, gewch chi fynd drwy Gymru gyfan os oes rhaid, ond mae rhaid i chi ddod o hyd i'r brenin, dod â fe nôl fan hyn, er mwyn iddo dorri'r blewyn hir. Iawn, bant â chi. Ni'n mynd i gael brenin. O, fi'n gwybod, fi'n gwybod, fi wedi cael syniad. Allen ni fynd ar hyd yr M4. Na, dwi'n gwybod. Edrychwn ni lan yn y Yellow Pages. Na, na, na. Rown ni hysbyseb yn golwg. O. Chi'ch dau. Ie. Chi sy'n nabod yr Anghenfil. O, ie. Anghenfil! O, blewyn hir. Ble ma fe? Na, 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 na. Mae rhaid i chi'ch dau ddod o hyd i ryw ffordd i dawelu'r ang... Ang... Y blewyn hir. O, er mwyn i'r brenin gael torri'r blewyn cas na dan i drwy'n o, er mwyn i'r ddau yna gael priodi, ia? O'r diwedd! Diwedd? Diwedd y pantomime? Na, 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 pacha gwrando'r cwcan, dyw'r pantomime ddim wedi gorffen to. Hei, hei, dwi'n gwybod sut i ddywelu'r blewyn hir. Siwt? Mae'n dwlu ar cwcan, cwcan. Cwcan? Cwcan? Ie. Cwcan? Oes neb yn mynd i gwcan? Cwcan? O, Wel, na, ma' cwcan yn mynd i cwcan, cacen o'n i'n meddwl, cacen, cwcan. Mae'r rhaid i nhw frysio. Mae'r awr dyngedfennol yn agosau. Ond, yn awr dath awr fawr Arthur. I beth? Wel, gewch chi weld nes ymlaen. The amount we cram into our lives these days. No wonder we sometimes get indigestion and heartburn. Fight back with fast-acting Rennie. It relieves more people in Britain than any other indigestion remedy. Rennie, fast relief from indigestion and heartburn. I'll do what I want with my money. Sometimes I spend, sometimes I save. At the moment, I'm saving. I'm looking to buy a steamroller. They cost an absolute packet, but well, I've got a regular Saturday job, plus my Christmas money, and plus the interest live cash gives me. I'll get there. And as soon as I get it, she's pancake. Thanks to Midland Live Cash music discounts, when Joe begins to rebuild his life, he can rebuild his album collection too. The Live Cash account from Midland, the listening bank. There's milk, glucose, malt, and thick, thick chocolate in a Mars. Britain's biggest furniture sale. Up to 40% off a huge choice of upholstery. Three-piece suites from under £500. 50% off the Carnival bed range. Divan sets from under £70. Plus from Pronto, thousands of ultra-low price bargains. It's all at the MFI sale. So what's a little dandruff? Okay, big brother, imagine. You're at the social event of the year and your dream girl says hello, just as you do this. Her first impression, what a hunk, and only a few flakes. Give me a break. The breaks are you never get a second chance to make a first impression. So? The ordinary shampoos won't fix your problem. Try this. Head and shoulders. But you don't have dandruff. Ta-da! Head and Shoulders, because you never get a second chance to make a first impression. Yes? Oh, are you there? I'm interested in this washing machine. I'm sorry, madam, this one's been reserved. Reserved? Yes, by a Mrs. Jones. She telephoned earlier this morning. Oh, young man, could I take this one, please? Certainly. I want it Sorry, delivered. George. I want to... That's reserved. Mrs. Jones has just phoned. I've decided. I take it. Sorry, madam. Mrs. Jones reserved this by, By phone. And here again with this Mrs. Jones. If you want the best of the bargains, Phone first. One. Is this also reserved for Mrs. Jones? No, madam. Would you like it? No, thank you. Not good enough for Mrs. Jones. It's not good enough for me. Hobson seldom this excited. New Pedigree Chum Select Cuts. Pedigree Chum nourishment in juicy, meaty chunks. Now Hobson has a choice. Cwpan! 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 Ble mae'r Hilton? Bedwar, wirion! Ha! Mae siŵr bod wedi anghofio bod rhaid i symud i draed wrth gerdded a'r ioio na, y snotyn bach, drewllyd, pa, mae gas gen i, hogia, bach, ysgol, bleh! Ond, ond, heddiw ma, mae Cwcan yn mynd i goginio rhywbeth arbennig iawn i ddathlu fod Ceri fy merch wedi methu ffeindio gŵr, achos fiwch ar y cloc, does am llawer o amser i fynd rwan, nag oes, nag oes, a golwg yn unman o'r llithrin bedwyr na. Oh yeah! Du, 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 du. Brenin i anghofio! Mae'n amser troi'r clociau ymlaen. Oh, sut nes i anghofio'r ffasiwn byth? Dwi ddim yn gwybod, mae yna gymaint o beth ar y meddwl i. Dyna ni! Dim llawer o amser i fynd rwan, nag oes? Nag oes! O! Dowch helpwch fi lleisa fanna. Bedwyr Arthur, meddyliwch am rhywbeth. Ie? Be? O, na neis os fyswn ni lawr ar y traeth fan hyn yn Port Cawl, yn lle bod ni'n neud yr hen rhagdyn pantomime ma. Bedwyr, eisiau brenin sy arnon ni. I dorri'r blewyn hir. Ond pam i beth wi'm yn deall? Bedwyr bach, achos yn y blewyn hir mae gryfder o. A na sy'n neud e'n gas, felly rhaid i ni ffindo brenin. O! Well ni feddwl am rywun te. Wi'n gwybod! Pwy? Beth am ioio bach? Ie? Ioio? Ioio fel brenin, ie? Na. Wel, na, falle ddim. Na, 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 na. O! Dwi'n gwybod! Sam Tan! Yes! Yes! Wel, na. Na. Ie, ie, pwy, pwy, pwy? Will Quack Quack! Will Quack! Na! Wo, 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 wo. Falle mae fi sydd fod yn frenin. Y brenin Bedwyr Davies. Fi sy'n gofyn neud y pimp am oed. Nid air yw popeth melyn. Aha. Wel. Wel? Wel? Wel beth? Hwnna ddim ma! Wo, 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 wo. Wi'm yn tynnu dim byd mas fan hyn. Dim o blaen y bobl mae gyd a chyfi, sy'n eisiau bod yn rwd. Y cleddyf! O, y cleddyf! Caledfwlch y ffŵl gwirion! Na, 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 bedwyr, bedwyr Davies. Na, na, caledfwlch y cleddyf ma! O'r cleddyf! A fo ben byd bont. Ma fi yw'r Brenin Arthur. Brenin! Dewch fy ngwystron, ymgyrchwn, rhaid i frenin wneud beth sy'n rhaid i frenin wneud. Pa, pan mae e'n siarad fel na, siglo i ben? Dwi'n gwybod. Mae'n frenin rwan, tydi? O, di, pwynt da, Chan. Y Brenin Arthur. Y Brenin Arthur. O, mae'n swnio'n o reit. Brenin Arthur, boes bach. A nawr croeso i Cwcan gyda Cwcan. Hwrê! A nawr mae'n amser i Cwcan, Cwcan, Kangaroo. O! Nawr mae'n rhaid i Cwcan, Cwcan, Eliffant. Nage cacen. A nawr mae'n rhaid i Cwcan, Cwcan, Cacen. Oh, yo, yo, ych y fi. Ych y fi? Hanes yma. Hanas? Ie, y mess. Ww! A'r bwced yna. Dos â hi o 'ma. Yr hwy o dan y Wel, ble af i wedyn? Af fan hyn, ife, mami? Na, naci, naci, naci. Lawr fan'na. O, fi fe lawr fan hyn, ie? Ie, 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 lawr Chi moyn fan'na. hwn? Ie! O, diolch, o, diolch. Fi'n gallu gweld bod chi'n moyn hwn, o, diolch. Helo. Ti'n barod ar ôl tri? Un. Dau. O, na, ma, ma, ma. Tri. O, dyna bachgen da. O, diolch. A rwan ta yo-yo. Ie. Yn lle mae'r llyfr recipe. O, lle... Pa, pa lyfr wedwch chi? Y llyfr recipe sy'n deud 100 o wahanol ffyrdd i edrych ar ôl y blewyn hir. O, wi'n gwybod ar ei saith ar tudalen 381. O, yn tydi côn beth ang, ang. An pwy? Anghyffredin. O. Mae chi, mam. O, na, hogyn da. O, diolch, mam. Dyna recipe poeth. Ie. Fynd â lw, mami. A mynd i'r lw, ie, ie. Ie. Rwan ta, yo-yo. Ie. Er mwyn wneud y gacen, mae'n rhaid i ni gael fflwr. O. Blawd. Yo-yo. O, o, a margarine. O, margarine neu myrerin. Yo-yo. O, cherry. O, ceirio. Yo-yo, mae dy Welsh di'n improfio bob dydd. O, diolch, mam. Nes i feddwl ti'n dwad pen y bont. O. O, rwan, o, a ginger. O, ginger. O. Yo-yo. O, ie. A dyma un fi wedi paratoi'n gynharach. O! Chi moyn blasu hwn, mami? Blasu hwnna, na, na. O, dych chi moyn gweld mami'n blasu hwn? Na! O, dych chi? Chi moyn gweld mami'n gael? Ie! Ar ôl tri, chi barod? 1, 2, 3! A chi ydi y... Ysbaddoden y ffŵl. Ysbaddoden y ffŵl. O'n i'n nabod brenhines o'r enw Ysbaddoden. Paid â phennu di a hilpan, benlach, wirion. A cer di o dan draed y snotyn bach drwsus. Rwan te cwcan, beth am i ni weld ych chi di bod yn cwcan? Hyfryd, Cwcan, cwcan, ble mae'r saws? Y saws gyda llygid bechgyn bach ysgol a clustiau bechgyn Yo, yo, y saws. Iawn, mami. A traed bechgyn bach ysgol. Edrychwch ar hwn. Hylif cwsg. A dim ond chi a fi sy'n gwybod am hwn. A mae mami mynd i roi fe yn y cacen. A wedyn bydd y blewyn hir yn mynd i gysgu. Felly peidiwch â dweutho neb, newch chi. Perfedd Mami! Ie, yo, yo. Saws! O, na hogyn da. Un diferyn bach. Cwcan di yn dathlu heno yma. O, yn dathlu. Rho'r botel 'ma i gyd i fewn, Heidi! Ah, dyna ni. Y fi sy'n dathlu heno 'ma. A dwi'n edrych ymlaen, achos sbiwch ar y cloc. Mae e'n dal i fynd. Tic toc, tic toc, tic toc! Mwdli carafan, mwdwch mlaen, mami! Mae rhaid i roi'r gacen 'ma yn y ffwrn. Lle ma pawb? Lle ma pawb? Dwi wedi bod yn chwilio a chwilio, ac edrychwch ar yr amser, mae'n 11:45, a mae rhaid i ni ateb amodau'r frenhines cyn hanner nos, neu cheith Bedwyr a Ceri ddim priodi. Brenin Arthur. O, o reit, Brenin Arthur. Fi gael digon o'r busnes brenin ma. O, pa mor bell yw e? Mae twll da fi yn yn hosan. Nid nepell o'r fan hyn fan draw, mae castell Ysbaddoden. Gyda llaw. Arthur, ateb ni'n gall, neu di os gwelwch yn dda. Ydy o'n bell, mae'n traed ni'n brifo. Ie, yeah, wedes i, dylen ni fod wedi stopo yn y Little Chef na. Oes, Bedwyr. Dim ond Jubilee pancake o'n i moyn, chi'n gweld. Un a lot o hufen a cherry ar y top. A phaid â rhoi dy ddwylo yn dy bocedi. O, oedd hwnna'n un agos. Faint o'r gloch di beth bynnag? O, am sioc! Edrychwch ar y cloc. Amser a dreigl, amser sy'n brin. Bydd rhaid i ni'n tri brysio, brysio o fan hyn. Wel, isa Brenin Arthur, dowch wir! Pam ma hwn yn siarad fel yna? Bedwyr, faint o weithiau sy'n rhaid fi ddeud wrth ti? Am bod o'n frenin, ynde? O, wrth gwrs na, pan mae fe wedi newid i tiwnic, o, ie. Pwy yn nefon heddiw'n brenin, o ar hyd a ddaeth dim rhan. I breuddwydiau am deyrnasu dros bob dyffryn dôl a llan. Derbyniaf nawr. Odi hwn di bod mewn pantomime o blaen, gwedwch? Na, dwi'm yn meddwl bod. O! O! Bia'r palas. Help, Ceri! O! Deg munud. 10 munud i fynd a does dim golwg o neb yn unman. Bydd rhaid i fi ddefnyddio hud er mwyn i gweld nhw yn llygad y meddwl unwaith eto. Na, dwi ddim yn gweithio. Odych chi fodlon helpu Myrddin unwaith eto? Odych chi? Bydd rhaid i chi weiddi'r gair hud, strim, stram, strellach unwaith eto. Dyma ni te ar ôl 3. 1, 2, 3. Na, tyn bach yn uwch os allwch chi. Gwaeddwch eto nes bod y lle yma'n siglo. Ar ôl 3. 1, 2, 3! Ydw, dwi'n gallu gweld rhywbeth. Ond, rhywbeth, milwyr! Na! A fo i'r gell dan ddaearol! Na! Be ydach chi yn ei O, wneud? ymgrymu achos mae'r... O! O! Felly, dach chi 'di llwyddo i gyrraedd yma cyn deuddeg? Do. Biti! O fe 'na fawr o siâp ar y llipryn bedwyr 'ma. Ceri, darllen yr amodau. Yn gyntaf, rhaid i ti fod yn ddewr mewn brwydr. O, os rhaid i fi. Oes, bedwyr! O, reit te. Defnyddiad stwmpyn pigo, fi'n gwybod. Iawn! Nesa? Bod yn alluog yn gallu ateb cwestiynau ar bob peth. Wel, gynna i ond un cwestiwn i ofyn i ti, y twpsyn. Beth yw enw cleddyf y brenin sydd yn y garreg? O, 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 fi'n gwybod hwn, o, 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 ie, ie. O, ie. O, tri, o, tri, sista. Bedwyr, cal! Cal, Ceri, ddim yn y daflu di'r blewyn hir. O, cal, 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 beth, cal, cal, cal. Peth! Ife, ife caledfwlch yw e? Doi yn iawn, bois. Doi yn iawn, bois. A'r nesa? Canu'n swynol. O. A'r nesa, Ceri, fy nghalon. Dawnsio'n osgeiddig. Y ddau gyda'i gilydd. Ha? Wo, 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 chi'n symud y goalpost nawr, dim hawl i chi ela fi wneud doi gyda'i gilydd. O, lle mae canu a dawnsio. Beth llai ganu, beth llai ganu. Dau gi bach. Dau gi bach. Helpwch chi fi te, iawn? Dau gi bach. Dawnswyr! O. Bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am pob droi. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Bach yn mynd, wedi, o, mynd i'r coed, esgid newydd am pob droi. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am pob droi. Esgid newydd am pob droi. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Ie! O! A'r amod olaf, rhaid i frenin dorri'r blewyn hir. O, mae Danny boys. Wel, dach chi 'di colli. Wela i ddim brenin yn unman. Cwcan a ioio! Cewch chi nôl yng nghacen i, y fi sy'n dathlu heno 'ma. A Ceri, gan dy fod ti wedi bod yn ferch mor annwyl a driw i mi, mi gei di fynd i fewn i'r bocs! A Bedwyr, gan dy fod ti wedi cyflawni pedwar o'r amodau, mi gei di fod yn swper i'r blewyn hir! Newydd, gwyliwch y pyrth! Dwi'n mynd i ryddhau y blewyn hir! O, bois, be wy'n mynd i wneud? Mae Ceri yn y bocs, mae cwcan ei di mynd i gwcan cacen, dwi'n mynd i fod jiwbili pancake i'r blewyn hir. A mae pawb di anghofio am y boi Myrddin na. Bedwyr. Ie? Yeah. Dwi dal i fod ma. Wyt? Dwi dal yn anweledig. O, wyt? A dwi dal i fod yn frenin. O, o! Clap mawr i Cwcan a Ioio am y gacen hyfryder. Ac fe gewch chi'r recipe ar ôl y pantomime. Pocedi, pocedi, pocedi! O, hylif cwsg! Mae o'n cysgu! O, neis. O, mami, mae Arthur yma. Milwyr! Myrddin! O, yr ydych O, y bocs! O, Merlin, Merlin, Merlin! O, dewch ma! O, nawr sy'n Merlin, mae'r brenin Arthur sydd o ben a torri'r hen flewyn hir na, ond mae Ceri'n sownd yn y bocs! Paidwch â phoeni, oherwydd drwy nerth hud, fe ddaw Ceri'n rhydd. O, gloi bach Merlin, siapau! O, o, dyr ymlaen, Merlin! O, io, io, mae yn y bocs, boes, Io, io, helpa fi, helpa fi! O, beth dwi'n fi'n gwybod? Allan nhw gyd weidio'r gael hyd yna. Dim trwmpeta! Ie, newch chi helpu ni ar ôl tri. Newch chi. 1, 2, 3. O, bois, bois. Mrs Bedwyr, gawn ni briodi nawr. Lle mae'r lle mae'r Myrddin neis na? Myrddin! Myrddin! Wel, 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 fi'n gwybod, wedi gweithio unwaith. Pawb i groesi bysedd. Iawn, hefyd ar eich trad. Yna fi. Iawn. Rhaid i chi gyd fod hollol dawel. Iawn, dwi'n ddim yn gweithio os nad i pawb ar eu trad. Pawb ar eich trad. Llaw ar eich pen. Llaw ar eich pen. Un goes i fyny. Croesi bysedd. Neidio lan a lawr. 1, 2, 3. Dim trwmpeta! Rwan ta, ysbi, ysbo, ysbaddoden. O, didi. Ysbaddoden. Fe gewch chi'n helpu ni baratoi ar gyfer y wledd. O ie, a gewch chi grafu'r tato. Wel, Bedwyr? Wel, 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 beth, Ceri fach? O! O, bois! Jyst ychydig yn ei gell, daeth i ninnau awr ein rhyddid, wedi'r diodde, wedi'r erlid. Pawb i floeddio fuddugoliaeth, dechrau newydd i'n carwriaeth, ninnau'n dau, dau yn un, heb wahân. O'r dydd, meddai Gwyn, haul yn gwenu ar y bryn, Cadwyn hiraeth wedi torri, enaid dau yn adenu. Pawb i floeddio buddugoliaeth, dechrau newydd i'n carwriaeth, ninnau'n dau, dau yn un, heb wahân. Daeth y dydd, daeth y dydd, i ni dau fod yn rhydd, bydd ein cariad, dyna'n bwriad, yn parhau ddiwedd byd. Daeth y dydd, daeth y dydd, i ni dau fod yn rhydd, bydd ein cariad, dyna'n bwriad, yn parhau ddiwedd byd. Caerdydd, selau'r coed, ni oera mewn tân poeth. Wedi dechrau fe wnawn ddarfod, does dim amau, ry'n ni'n gwybod. Pawb i floeddio buddugoliaeth, dechrau newydd i'n carwriaeth. Ninnau'n dau, dau yn un, heb wahân. Daeth y dydd, daeth y dydd, i ni dau fod yn rhydd, bydd ein cariad, dyna'n bwriad, yn parhau ddiwedd byd. Daeth y dydd, daeth y dydd, i ni dau fod yn rhydd,